Nk'uko mubibona, uyu munsi twabashikanye mu kigo Alliance Franco-Burundaise, aharanga umunezero udasanzwe ku bibondo biba bihari. Mu kiganiro Himbagwa Kibondo co kuri uno munsi, twashimye kuba bashikana mwebwe bakunzi bacu, kugira ngo n'abavyeyi batari bwajane abana babo banyarukanireyo, ko bahungukira vyinshi, bahigira imashini, intambo zitandukanye, udukino dutandukanye, eka mbere n'ibindi vyinshi, tutibagiye no gusoma ibitabo. Elia La Sainte Croix asanzwe akurikirana ivyo bibondo, akaba yaganirije bamwe bamwe muri ivyo bibondo. Nitwa Iriwacu Gabi Eliona, maze un an ngaha anye, niga ngiye muri première, mfise 14 ans. Nitwa Ndikumana Aime Carmela, maze 4 ans ngaha, hama ngiye muri 8e. Nitwa Duse Samuela, maze un an ngaha, ngiye muri septième, mfise 11 ans. Nitwa Agatona ni Queen Celeste, ngiye muri 6e. Nitwa Ntakirutimana Didier, nkaba ngiye muri septième, maze 3 ans ngaha. Nitwa Kalebe Epafrodite, ngiye muri septième, ndamaze umwaka umwe. Nitwa Gateka Dadi Chris, nkaba ngiye muri première, nganda hamaze imyaka 3. Nitwa Arakaza Shukre, nkaba ngiye muri 9, ngaha ndahamaze imyaka 2. Ndumva yuko hariho abahamaze umwaka, hariho abamaze 3, hariho abamaze 2. Mbega ubunye mumaze indwi 2, hafi indwi 2 muje mu kiruhuko. Mbega ama activité murimo ngaha anye, mwoba mumaze kuyungukamo iki? Mwoba mumaze gukoreramo ibiki? Jewe ikintu maze kunguka, ikintu tumaze kwiga, turamaze kwiga ahanini base za ordinateur, création des jeux, turamaze kwiga les principales parties de l'ordinateur, ahanini nivyo tumaze kwiga muri izo ndwi 2. Shukra, nawe woshobora kutubwira ivyo umaze kwiga mu minsi indwi 2 umaze ngaha anye? Muri izi ndwi 2 jewe maze ngaha, natanguye kwiga informatique kandi ndiko ndayimenya. Ni ukuvuga mu majambo make, informatique wayigenga? Informatique woba wayigenga? Yego. Uyundi nawe ashobora kutubwira, Carmela, nawe wowe ngira wahora no muri interne, wowe wari umaze kunguka iki ngaha mu minsi umaze ngaha? Jewe ngaha ndamaze kwiga ama partie ya ordinateur n'ama partie principale, nivyo. Odo, nawe ni Chris, nawe ushobora kutubwira icyo umaze kunguka muri iyi minsi umaze ngaha? Ndamaze kwiga muri izi ndwi 2 maze ngaha, ndamaze kwiga informatique. Ndamaze kwiga informatique kandi baratwigishije no kungene two créer jeu à partir ya application. Kaleb, nawe ku mwaka ugira ukwize ngaha anye, uba warahomvye canke warungutse? Narungutse. Wungutse iki? Narize Scratch, ndiga informatique, ndiga n'ama base ya ordinateur, ndiga na cercle chronométrique. Ivyo nivyo nungutse. Samuela, nawe ushobora kutubarira ivyo umaze kunguka muri ino minsi? Ego, nabishobora. Muri zino ndwi tumaze ngaha anye, ndamaze kwiga ama partie principale ya ordinateur no gucreya Microsoft Office Word. Hanini nivyo, nta bindi novuga. Queen, nawe ushobora kutubarira ivyo umaze kunguka kuva uje ngaha anye? Ego, ndabishobora. Muri zino ndwi tumaze ngaha, narize igiswahili, turiga n'ama partie principale ya ordinateur. Didi, Oui. wowe watubwiye yuko umaze imyaka 3. Ushobora kutubarira nawe ibyo umaze kunguka kuva uje ngaha ahe? Ibyo maze kunguka, narungutse informatique, turajyana numérique ku matablette, nivyo. Dore ko hariho nta n'umwe yigeze avuga ibitabo, ni ukuvuga ibitabo nta na kimwe mwigeze muvyungukamwo, nta na kimwe mwigeze mubikoreramo. Gabi, nta na kimwe? Ibitabo narabisomye, narabihotiye kandi byaranyigishije cyane, kandi nahotiye ibitari bike, ahanini byinshi byaranyigishije ibintu byinshi narinzi, amavocabulaire mashasha. Nk'ubu hariho nka vocabulaire natahuye nashobora kuyiraba muri dictionnaire. Nico byamfashije gusoma igitabo, ibitabo byinshi nagiye ndahotira, kandi gusoma c'est ma passion, ndabikunda cyane. Samuel, nawe ntabyo, Carmela, nawe ntabyo byashoboye kukungura? C'est à part y'ibitabo, yego, ibitabo biraryoshe, hari ivyo ukuramwo inyigisho, turashobora kugira nka partage de lecture, ivyo vyose biravamwo kumenyera gusoma ibitabo, ukaza uramenyera no kuvuga amarésumé yavyo, nivyo. Samuel, nawe nta na kimwe birakungura ibitabo umaze gusoma? Jewe ibitabo biramaze kunyungura ikintu. Byaranyigishije igifaransa, biratuma menya igifaransa, kandi ndashimira mukuru wanje kuba niwe yashoboye kunkundisha gusoma ibitabo. Ndabikunda cyane, akandi agashobora no kunyigisha igifaransa. Hanini nce nguma menya n'ibindi, nza ndunguka ibindi, nkaza ndamenya igifaransa ndiko ndasoma igitabo. Shukra, wowe ibitabo umaze gusoma ntaco vyashoboye kukwigisha? Je ndiko ndasoma ibitabo naramenya amaverbe ntarinzi, hari n'amavocabulaire mashasha nagiye ndabonamo. Iyo ubonye vocabulaire nshasha uca ugira gute? Je nca manza nkaja muri dictionnaire nkaraba ico isigura. Chris, nawe ibitabo nta na kimwe birakungura kuva utanguye kubisoma? Ibitabo vyaranyunguye ibintu vyinshi. Nk'uko uyu ahejeje kubivuga, vyaranyunguye amaverbe na amamo mashasha, kandi ukaprena n'ama histoire presque. Usomye nk'ama histoire vraie ya Burundi, urumva urashobora gukuramwo ibintu vy'akahise vyinshi. Didi, nawe urakunda gusoma ibitabo? Rimwe rimwe. Iyo ubisomye, iyo rimwe rimwe ubisomye, uvyungukamo iki? Ndavyungukamwo amaverbe. Caleb, nawe uhora ukunda gusoma ibitabo? Rimwe rimwe kweri. Ibitabo ukunda gusoma ni nk'ibi? Bya Scooby-Doo, ivya Game Over hamwe n'icya Tuwakosho. Ivyo ico uvyunguramo iyo ubisomye niki? Amamo mashasha n'amaverbe mashasha. À part y'ibitabo, numvise yuko mwavuze l'informatique, hariho n'uwavuze igiswahili. Ibitabo numva yuko vyashoboye kubaduza mu bijanye n'ururimi rw'igifaransa. Mbega ubunye ikintu mwishimira mwizi ndwi 2 mushoboye kumara ngaha anya, muravuga ati kinye ndacishimira, ati iyo ntaza ngaha ikintu naco nari kumenya, ni ikihe? Ahanini jewe ico nishimira, mvuga ati iyo naza hano naco nari kumenya, par exemple nk'ivyo bya ordinateur, bya informatique, sinaza ko nari kubimenya bisumba ivyo batwigisha ku ishure iyo naza ngaha. Nk'urugo no gukunda gusoma ibitabo, sinibaza aho byari gushika iyo naza ngaha. Gucréer amajeux, ivyo ni ibintu nyene biba biri très spécial pour moi. Kandi ndamenya les nouveautés mu bindi bihugu muri temps iyi tugezemwo, ahanini nivyo nyene. Carmela, nawe ikintu ushobora kuba wishimira uvuga ati umwanya amaze kuza ngaha sinawutaye niki? Jewe ibintu nkunda nyene nivyo ntaza ngaha sinari kumenya, ibintu vyo gukunda gusoma igitabo, ibintu vyo gukina amajo y'igifaransa akuramwo inyigisho, ibintu vyo kuza turamenyera kuvugana igifaransa n'abandi bantu muri communauté nyene nko ngaha. Nivyo. Shukra, nawe ikintu ubona yuko wishimira muri iyi minsi umaze ngaha anye niki? Havuga ati izi ndwi zibiri maze ngaha anye sinazifishije ubusa, ico ushobora kuba wishimira ni giki? Izi ndwi zibiri jewe maze ngaha, ikintu nishimiye nuko informatique ndiko ndayiga kandi ndayimenya neza. Chris, nawe ikintu ubona yuko umaze kongerako niki? Nk'ikintu mbona ko nunguye nje hano hantu nuko novuga yuko nk'ubumenyi cane cane. Ubumenyi mu bijanye n'iki? Mu bijanye na informatique, langue française et même n'ayandi malangue ntarinze kudondagura. None ko mwese muriko muravuga ibijanye na informatique, kw'ishuri ntimwiga informatique? Kw'ishure turayiga kandi umwigisha aratugisha pratique, mugabo si vyiza nk'uko basi twaba turi ngaha. Ngaha birafise akarusho kanini gusumba kw'ishure, kubera kw'ishure tuba turi benshi, ngaha mugabo ni par tranche d'âge, donc ngaha nye birafise intérêt kurusha kw'ishure. Carmel, nawe kw'ishuri informatique urayiga? Ntayo wiga kw'ishuri? Twebwe kw'ishuri iwacu batangura kuyiga nko mu wa mbere bivanye n'amasection biga. Kubera wewe ukiri muri 8e urumva nturagira kwiga informatique. Urumva rero ni avantage kuri wowe uzogera kuyiga uyize. Ego, kandi je ndashaka kuyimenya cane, urumva ndashaka kuyigira ngahanye nkazoshika ahandi nabimenyereye. Shukra, wo kw'ishuri ntiwiga informatique? Oya. Kandi mu ntuze zanyu harimo ibijyanye na informatique? Je ntayo niga kw'ishuri. Chris, nawe kw'ishuri nta informatique wiga? Kw'ishuri iwacu turayiga. Ego. Didier, wo kw'ishuri nturiga informatique? Oya. Anu kuvuga informatique yose, ibintu vyose uzi à base ya informatique vyose wabimenye ngaha? None kubera iki bamwe muvuga ngo murayiga, abandi nabo ngo ntawe twiga? Canke ni kubera agahanye muyigishwa n'abo musa n'abangana gatoya? Oya, si ukuvuga ico, si ukuvuga ko tuyigishwa n'abo dushaka kungana gatoya, mugabo ngaha basi barabisigura neza cane, basi novuga cane gushika yaho umuntu udatahuye urabaza, kandi ntibashishwa no kukwishura, barakwishura ata hésitation, bakakwishura nyene uko bikwiye, hama ukabona gutahura ibyo wari wibaza, ibyo wari wikeka ko atari byo, ukaba sûr nyene kuri ico kintu. Carmel, nawe ni kubera iki iyo informatique wiga washoboye kuyitahura? Jewe wumva informatique sindayimenya neza, ariko ndashaka kuyimenya neza kubera mbona umenga abandi bariko barayigira, mvuga ati nanje icompa nkabimenya, umva mbona bifasha mu buzima, kandi mbona n'ahandi hantu kenshi bakunda gukoresha ama ordinateur, mbona yumva informatique ifasha cane. Didi, nawe informatique wavuze yuko uriko urayimenya, ni kubera iki none uriko urayimenya? Ni uko uriko utayigishwa na mwigisha mw'ishure canke? Ni kubera ndayigishwa ahantu hatekanye, usanga atabwoba buriho. Iyo uri ngaha nta bwoba uba ufise? Oya. Ni kubera iki ata bwoba uba ufise? Kubera tuguma tubona n'abandi bana tuvuga. Gabi, nawe iyo uri ngaha nta bwoba uba ufise? Oya, nta bwoba mba mfise. Kahomera, nawe nta bwoba uba ufise? Oya, mbwatsi cane. Samuela, wo? Je naje nta bwoba mba mfise. Queen? Nanje nta bwoba mba mfise. Nta n'umwe muri mwebwe avuze ko aba afise ubwoba? Nta n'umwe? Oya. Aha ni ikiganiro cacu kigarukiye, tukaba dushimiye Elia la Sainte Croix yaganirije ibibondo, tukanashimira ibibondo vyaduteramishije, ndetse tukanashimira n'ikigo Alliance Franco Burundaise cyatwakiriye. Ntitworangiza kandi tudahamagariye abandi bavyeyi kuzana abana babo muri ico kigo, kuko nko muri iki gihe c'uburuhuko abana baba bariko barafashwa kuva igihe c'isaha 3 z'agatondo gushika igihe c'isaha 6, no kuva igihe c'isaha 8 gushika igihe c'isaha 11:30, kuva ku munsi wa mbere gushika ku munsi wa gatanu. Naho mu minsi abana baba baje ku mashuri, ico kigo kirabakira kuva ku munsi wa mbere gushika ku munsi wa gatanu kuva igihe cy'isaha 8, no ku munsi wa gatandatu kuva igihe cy'isaha 5 gushika igihe cy'isaha 10 z'umuhingamo.